Halo, balik lagi ke channel YouTube F20 Wheels. Kali ini F20 Wheels sudah kedatangan Honda Brio RS. Ini dia Honda Brio RS-nya, masih menggunakan velg standar ring 15. Ini dia velg standarnya. Dan rencananya Honda Brio RS ini akan mengganti ke velg racing ring 16 plus ban semi slick. Oke, kita terus video ini. Nanti kita lihat Honda Brio RS ini jadinya seperti apa. SSR tipe C ring 16 lebar 7 PCD 4x100 dan 4x114 offset 42 warna putih. Velg ini akan kita pasang ke Honda Brio nya nih. Menggunakan ban Aslera 651 Sport ukuran 195/50 ring 16. Ban ini akan kita pasang ke Honda Brio nya nih. Oke, sekarang kita lihat proses pemasangan velg SSR tipe C ke ban Aslera semi slick tipenya 651 Sport. Oke, sekarang kita lihat proses balancingnya. Meskipun velg dan ban ini kondisinya baru, tetap mesti kita balancing agar semakin nyaman saat digunakan. Oke, balancingnya sudah bagus, velg dan bannya siap untuk kita pasang. Oke, sekarang kita lihat proses pemasangan velg ke mobilnya. SSR tipe C ini selain untuk Honda Brio, juga bisa untuk Honda Mobilio, Honda Freed, Honda Jazz, Toyota Avanza, Toyota Yaris, Toyota Vios, Toyota Etios, Nissan Mars, Nissan Livina, Nissan Evalia, Suzuki Ignis, Suzuki Splash, dan masih banyak lagi mobil-mobil yang ber-PCD 4x100 dan 4x114. Untuk teman-teman yang mau tukar tambah bisa datang ke toko, nanti kita cek kondisinya lalu kita kasih dengan harga yang pantas. Dan untuk teman-teman yang berada di luar kota juga bisa menikmati promo gratis free ongkir ke seluruh Indonesia. Jadi nggak perlu takut lagi teman-teman, ongkirnya mahal ya. Oke, ini dia hasilnya. Honda Brio menggunakan SSR tipe C ring 16 lebar 7 PCD 4x100 dan 4x114 dibalut dengan ban ukuran 195/50 ring 16 dari Aslera 651 Sport. Untuk teman-teman yang mau fitting-fitting velg atau fitting-fitting ban bisa datang ke toko di Jalan Margonda Raya nomor 424 Depok, nama toko F20 Wheels.